Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Ӵектӥсько тодматскыны шаерысь иворъёсын, нош котьку сямен кутском валтӥсез бордысен. Кык нунал куспын ковидэн висисьёс кык поллы уногес луизы. Эмчиос черлэн витетӥ тулкымез омикрон штаммен вуыны быгато шуыса чаклало. 75 иськем газ гумыос кыскемын. Чагыр эстӥськон 36 гуртъёсы пыртэмын. Удмуртиын газификацияя программа азьланьтӥське. Ува ёросын туэ рос-прос кык школаосты выльдозы. Ёрослэн матысь арлы азинсконэз сярысь улӥсьёс но кивалтӥсьёс кенешизы Элькун тӧроен. Быгатӥсь киос лымы букосъёсты но улӟыто. Глаз ёросысь Пышкись гуртэз выжыкыллы пӧрмытэ Валерий Агафонов. Шаерамы кык нунал куспын ковидэн висисьёс кык поллы уногес луизы. Туннэ 79 выль учыр пусъемын. Нош кык нунал талэсь азьло 41 вал. Висьыны кутскемъёс пӧлын 14 аресозь сизьым пиналъёс но 65 но солэсь тросгес арес тырмем 65 арлыдоос пусъемын. Роспотребнадзорын пусъё: кунамы коронавирусэн эшшо одӥгез витетӥ тулкымез омикрон штаммен вуыны быгатоз. Удмуртиысь эмчиос сое возьмало ни тулыспалэ. Туннэ шаерамы укмыс эмъюртъёс 48 час куспын выльысь ковид-центръёс луыса ужаны кутскыны быгатозы, верало тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Коронавирусэз эмъяны 400 сюрс эмъюм азьпала дасямын. По предварительным данным, всё-таки омикрон, да, имеет большую степень контагиозности или заразности, да, то есть, но большинство пациентов переносит инфекцию в лёгкой форме. То есть мы думаем, что основная нагрузка у нас упадёт, конечно, на амбулаторную сеть, и поэтому здесь очень важно своевременно, чтобы пациент был осмотрен, чтобы ему своевременно были выданы лекарственные препараты и своевременно проведена диагностика. Удмуртиын озьы ик лэсьтоно тестъёслэсь лыдзэс будэтыны малпало, но вераны кулэ, лаборатория эскеронъёсты шаерамы туннэ но Роспотребнадзорлэн куронъёсызлэсь тросгес лэсьто: 100 сюрс улӥсьлы 300 тест луэ. Нош вуоно арняе ини Россия улӥсьёслы, улӥсь нылпиослы чаклам коронавируслэсь вакцина вуыны кулэ. Со сярысь ивортэ РБК Гамалея нимо эскеронъёсъя йӧскалык центр вылэ пыкиськыса. Вакцина 12-ысен 17 аресозь нылпиослы чакламын. Прививкаез пиналъёслы анай-атайёссылэн соглаш луэмзы бере гинэ пуктозы, оскыто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Тодады вайытом, нылпиослы «Спутник М» вакцина мимала шуркынмон пумын пусъемын. Сое эскерон пӧсьтолэзьысен мынӥз. Тодосчиослэн верамзыя, вакцина бӧрсьы куд-ог нылпиослэн тазалыксыя одӥг гинэ шугъяськонзы кылдӥз, мугорзы ӟырдаз. Элькунамы 2021-тӥ — 25-тӥ аръёслы чаклам газификацияя программа улонэ пыӵа. Туннэ шаерамы оглом 175 иськем газ гумыос кыскемын. Чагыр эстӥськон 36 гуртъёсы пыртэмын. Выль ар азьын газ вуиз Эгра ёросысь Менил, Факел черкогуртъёсы, Нагорное, Лучик но Юлай гуртъёсы. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Эгра ёросысь Менил черкогуртын сюрс котыр улӥсьёс лыдъясько. Гурт калык чагыр эстӥськонэз кема аръёс ӵоже витиз. Выль ар азьын гинэ малпанзы быдэсмиз: толсуре черкогуртэ газ пыртӥзы. Это наша печка. Здесь мы жарили, варили, ставили чайник. Нош табере гур интые газ плита. Эгра ёросысь Менил черкогуртысь Перминовъёс чагыр эстӥськонэз кема витизы. Ог 80 квадрат метрем юртсэс шунтон понна уно пу люкано луиз. Эстӥськизы нуналаз кык пол, со понна ӵукна 5 часын сайкано вал. Ӝыт но гурын кенжытэм пуэз берозь чаклано. Али но газ осконтэм кадь потэ, вера Ирина Перминова. Улонзы выжыкылын кадь луиз. 2 недели у нас ровно комфортно тепло. Мы с удивлением узнали, что у нас, оказывается, дома тёплые полы. Не так, как было все эти годы. Мы можем спокойно уйти, уехать на праздники, не думать о том, что нам пора вернуться, потому что пора топить печку. Утром можно дольше спать, не вставать в 5 утра уже. Эгра ёросысь Менил черкогуртэ сяна, Выль ар азьын чагыр эстӥськон кыскемын эшшо ньыль гуртъёсы. Со Факел, Нагорный, Лучик но Юлай гурт. Ужъёс шаерамы 2021-тӥ — 2025-тӥ аръёсы газ пыртонъя программа улсын радъяськизы. Та дыр ӵоже ӵектосъя элькунамы 36 гуртъёсы чагыр эстӥськон вуэмын ини. Оглом вить арлы кутэм программая 139 гуртъёсы газ пыртыны чаклало. Нош кытын кыскемын газ гумыос, шаерамы улӥсьёслэн луонлыксы вань догазификация программае но пыриськыны. Со луонлык кылдытэ коньдон тырытэк ас музъемзы дорозь газ кыскыны. Эграос но со программае пыриськыны чаклало. Та нуналлы Эгра ёросысь 950 куриськон кутэмын. Нош шаерамы та вакытлы 22 сюрс мылкыд карисьёс вазиськизы. В прошлом году газ был подведён к границе 3,5 тысяч участков. А непосредственное подключение газа в дома осуществили тысячи наших граждан. На этот год у нас планы 39 тысяч. Продолжается заявочная кампания. На сегодняшний момент поступило уже 22 тысячи заявок. Шаерысьтымы улӥсьёслэн догазификацие пыриськыны луонлыксы вань на. Куриськонэн вазиськыны луэ ёрос администрацие, МФЦ, «Газпром» огазеяськонлэн сайтэз но кун услугаосъя портал пыр. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таиз арын Удмуртиын 11-ез калык проектъёс улонэ пыӵалозы. Нош 1-тӥ толшорысен ини кык выль улосвыл ӵектосъёс быдэсъяськыны кутскизы. Огъя проектъёс улсын ужрадъёсты быдэстонлы 25 миллиард 70 миллион манет чакламын. «Жильё и городская среда» ӵектос улсын калык люкаськоно но азбар интывылъёсты шулдыргес но чебергес карон понна сюлмаськозы. Туэ огъя шаерысь 165 объектъёс вылтуссэс воштозы. Соос пӧлын пичи каръёс но истори поселениос вискын радъяськись конкурсын вормем «Сердце Можги» нимо ӵектос. Нырысьсэ Удмуртиын арлыдоосты но инвалидъёсты утялтонъя сэзнэт кылдытӥськоз. Ужез радъянлы 72 миллион манетлэсь ятыр коньдон чакламын. Азьло кадь ик, уксёен юрттэт вуоз семьяын куинетӥ но соборсьы вордскем нылпиос понна. Выплатаос луозы студентъёслэн семьяосазы пиналзы вордскем понна. 8 быдэс но 0,6 процентлы будэтэмын луыны кулэ пенсиос, сыӵе косонэз кун азьмуртлэн. Та быдӟалы арлыдоослы тыриськонъёс йылэтэмын луизы ке, соос инфляциез ортчыны кулэ, пусъемын косонын. Вераны кулэ, ӵапак та мындалэк будэтэмын вал толэзь ӵоже улыны чаклам коньдон но. 8 быдэс но 0,6 процентэз коньдонэз берыктоно ке, вераны луэ, пенсиос Россиын шорлыдын 1400 манетлы йылозы. Ува ёросын туэ рос-прос выльдозы кык школаосты. Юртъёс федерал ӵектосэ пыризы. Ёрослэн матысь арлы азинскон сюресэз сярысь улӥсьёс но кивалтӥсьёс кенешизы Элькун тӧроен Александр Бречаловен. Нылгаысь «Азвесь гор» ансамбльысь артистъёс табере выль клубазы репетициосыз ортчыто. Юртэз гурт интывылъёсты азинтонъя кун программаен ӝутӥзы. Клубез толсуре усьтӥзы, но татысь артистъёс толшорлы ини выль репертуарын концерт дасязы. Туж милемлы яратэ выль клубмы, туж умой. Вуж клубын курадӟыса весь ветлӥськом вал, выль службы, чикыр-чикыр шуом сен, небыр но вал, условия ӧй вал. Татын табере милям умой, шуныт, югыт, кругом чисто, марым, синучконъёс пуктылэмын, акустика умой, нылъёсы лаптэмын, тӥни вӧзам сылэ, лаптыса возьмало уже. Ми асьмеды зэмос артист кадь кожаськом ини, котькытын зеркалоос, учкиськом, чеберъяськиськом, мылкыдмы умой, серекъяммы гинэ потэ на. Вормонъёс луо кужмо командалы луыса гинэ. Валче ужаны кулэ ёрос кивалтӥсьёс, уж бергатӥсьёс но гурт калык. Выльысь пусъе элькунлэн тӧроез. Ӵапак со сярысь верало Ува-Токлян улӥсьёслэн ужъёссы но. Татын ньыль ар куспын «Инициативное бюджетирование», «Атмосфера», «Здоровое село» ӵектосъёсъя 12 проектъёссэс улонэ пыӵатӥзы. Шуныт кылиськон висъетэн хоккей шудон инты ӵапак одӥгез соос пӧлысь. Снегоуборочная машина от нас. Спасибо большое. Хорошо? Да. Это хорошая штука. Это вообще нужная, я догадываюсь, нужная штука. Да, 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 да. С нашими зимами. Нош таиз Узей-Тукляысь тэлен ужась предприятие. Соос «Производительность труда» йӧскалык ӵектосэ пырисько. Солы но ужез паськытатыны быгатэмзылы луыса но, кык ар куспын продукциез кык поллы будэтӥзы. Туннэ татын 200 адями тырше. Ува ёрос котыр ласянь азинтӥське шуыны луоз, но ужпумъёс но ӧжыт ӧвӧл. Туэ сэрттонъёсыз пӧлын школаосты но сюресъёсты выльдон. Ижевск — Ува, почти 5 километров будет реконструкции в этом году. Ува — Сюмси, почти 10 километров. И ещё уже в Увинском районе там несколько участков, которые мы будем ремонтировать. Благодаря решению президента России Владимира Владимировича Путина Удмуртия тоже участвует в проекте «Капитальный ремонт школ». Две школы, Нылгинская, которая в 22-м году будет отремонтирована, и четвёртая школа Увинская, которая 22-й, 23-й год. Это огромное подспорье. Матысь аръёсы Удмуртиын 15 дышетсконниосты рос-прос выльдыны чакламын. Туэлы списоке укмысэз пыремын. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Шаерамы ялэм дышетонлэн араз 80 процентэз нылпиос дун тырытэк кружокъёсы но секциосы ветлыны быгатозы. Иворто дышетонъя но тодосъя элькун министерствоын. 4000 пала ватсаса интыос кылдытэмын луозы «Образование» йӧскалык ӵектосъя. Выльдӥськозы ватсаса тодон-валан сётӥсь 150 центръёсысь мастерскойёссы но лабораториоссы. Удмуртия федерал ӵектосэ пырыны быгатӥз. Со луонлык сётӥз 245 выль дышетон программаосты улонэ пыӵатыны. Туэ соос техникаен, тодосэн, туризмен, шаертодонэн, спортэн герӟаськемын луозы. Нош 2023-тӥ арысен лулчеберетэн, мерлык но гуманитарной ӧръёсын. Ужан тӥрлык басьтон радъяськоз тулыс. Гужем ватсаса тодон-валан сётон центръёсын выльдон ужъёс кутскозы. Ватсаса тодон-валан басьтыны луонлыкъёс «Точка роста» центръёс улсын кылдытэмын луозы школаосын но. Чакламъёсъя, туэ соос 38 интыосын усьтӥськыны кулэ. Озьы ик азьланьтэмын луоз дышетсконниослэсь ужан тӥрлыксэс выльдон но. 62 школаосы выль компьютеръёс вуозы. Туэ но ворсамын луозы кулэяськонъёс автобусъя. Туэ Удмуртиын 11 сюрс пиналъёсты дышетсконниосы автобусъёсын нулло. Усьтэмын 600 пала маршрутъёс. Но ӵапак выль вуэм автобусъёслы луыса, соослэн лыдзы йылэ. Кылсярысь, Алнаш черкогуртлэн выль микрорайонысьтыз 60 пиналъёс школае пыдын уг ветло ни. Дышетсконние мийым кык выль автобус вуиз. Со ик луонлык сётӥз выль маршрут усьтыны. Выль школьный маршрутэз, именно ми со новостройка шуиськом ми сое, Больничный посёлок. Тӥни со отысь ми али нуллӥськом тӥни 60 адямиез. 60 адямиез, 30 интые милям автобусмы, со кык рейс лэсьтэ, каждый нунал ӵукна вае и назебере, после уроков, после кружков, обратно нуэ доразы. Туннэ Алнаш школаын 1300-лэсь ятыр пиналъёс дышетско. Соос пӧлысь 269 нылпиосты 10 гуртъёсысь вить автобусъёсын вутто. Нош Ижкарын улӥсьёсты выльдэм шор площадьлы дунъет сётыны куро. Юалляськонэз мытӥз улосэз азинтонъя центр. Юанъёс пӧлын: мар уг тырмы, кыӵе шутэтскон амалъёсты чаклало улӥсьёс площадьын, но кыӵе дунъет сётыны луэ быдэстэм ужлы. Та эскеронлэн йылпумъянъёсыз юрттыны кулэ шор площадез азинтыны. Юанъёслы валэктон сётыны луэ улосэз азинтонъя центрлэн нимлыко вотэс бамаз. Нош Глаз ёросысь Пышкизиын улӥсьёс вылӥ дунъязы ни гуртозылэсь быгатонлыкъёссэ. Татын выжыкыл кар кылдытэмын Валерий Агафоновен. Кибашлылэн ужан тӥрлыкъёсыз — бычкыос но лымы букосъёс. Светлана Добрякова азьланьтоз. Валтӥсь инструментъёс — кык пӧртэм бычкыос. Глаз ёросысь Пышкизь гуртысь Валерий Агафонов соосын лымыез вандэ волятэ. Та мынам самой ӟеч инструментэ. Волят всё сразу каре. Валерий Агафоновлы луыса Пышкизьысь лымы букосъёс выжыкыл карлы пӧрмо. Та Тол Бабай но Лымы ныл, Маша но Гондыр, Лудкеч но Тигр пуштрес кызъёс котыр поръяло кадь. Тазьы кибашлы гуртооссэ котькуд ар паймытэ. Каждый аре дамы-дана кусе, а новогодний каникулы луэ. И мар кароно? Мар ке но кароно, тӥни ломозэ калтӥсько, культурно тырысько соос. Пиналъёс сыре шумпото. Калык но лыктэ, кыӵе со ӟеч чебератске. Выль ар сразу валатске, кызьы со лыктэ. Туэ лымы уката но трос усиз, соин ик лымы погъёс азьвыл аръёслэсь тросгес пӧрмизы. Лымыен вырон мылкыдыз нош ик пичи дырысеныз. Телевизор ӧй вал бере, дырмес ульчаын ортчытӥськом вал, вера Валерий Агафоновлэн агаез. Всё, педлон, шудыса ветлӥм. Мар ке но шудоно, лымы ке, о, давай. Биньыськом ни лымыез, лэсьтоно ни мар ке, лымы адями. Зӧк адями но лэсьтылӥм. Тӥни вужгурт кариськом сьӧраз. Гурезьлы. Та вот со прочь. Тубатэн тубыса зӧк-зӧк адями лэсьтылӥм куке. Памятник. Кошкись адямиос учко. Ма таӵе отын со вот со адями. Туэ лымы мугоръёсты буяны уг луы, лымы усе но усе, медам согиське шуыса, котькуд нунал кадь сузяны кулэ. До того визьмо адями, и до того кибашлы, и сыӵе талантливый, ведь это городок. Да, всяк калыклы мон учкыны и шумпотыны. Мон адӟисько дак ини, учко, синву потэ. Вот кыӵе адями. Паймо, пиналъёс но шумпото, радуются. И котькинлэн но лыктэмез потэ адӟыны. Кыӵе со Пышкизьын лэсьто, кыӵе со калыкъёс ӟечесь малпало. Валерий Агафонов Глазкарысь заводын ужа, нош дышетскемезъя суредась. Йылпумъяз Москваысь искусствоосъя калык университетысь живописья но графикая факультетэз. Соин быгатонлыкез но мылкыдыз вормо, быгатӥсь киосыз лымы букосъёсты но улӟыто. Елена Плотникова, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.